Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí fura Ruáingga zeçé zeçé kuna kuna ókkol decór mazé asó, beggúnoré añár torfóttu házar házar salam, házar házar dua. Azi ekkán tuáñráre ekkán hotá hoó zar, hotá mutabek solibá buli acá gorír, goríba buliyó acá gorír. Aziya bout deri lóti Mog Bormáye zulúm gorí aiyér dé. Endilla honó uggúa tonzim asé buli hoó, honó uggúa tonzime maa bóinor bodola loiyé dé nái, dehór e foijjonto. Allar hókume añárar abu amma añáre 2016-17 inor mazé aái maa bóinor bodola lodde dehór fúno. Ar ibí eto bosór mula fukore zukore hábai. Híba duk faiyé dé gar hálot torbiyot loiyaré ocúk óiye, sikissá goittó giyé dé eçé Bangladecór hókumote gerettar goijjé. Hás gorí báiyain, aziya 15 tarík, 8 mac, 2025, cúkkurbar. Aijja bídiyo bana zadde fura kemor manúic beggúnolla. Ki maa bóinain murubbi lóti loi, maa bóinain lóti loi, beggúnoré aros redi gorí rakó. Beggúne Daktor Yunus 25 taríkka tuáñrar kemot aibó sim kard dibolla. Fua burá niyoli, gura burá kúle hale niyoli aizabagói. Íba endilla tajuki mamala ói zagói fán. Híba manúic dekíyaré híbar hoilla gíla fári zagói fán. Hoilla gíla keén fáre dé? Ibár laken edún manúic aái faijjé, ibár laken edún manúic asé. Añára ken ibáre bondó gorí raikkí. Yián ibá ammá kóza kózi héndilla ham ókkol goríba buli acá gorí. Añárar abu ammár fotó loi ziín bídiyo beri diyé, luwár beri diyé, iínor fotó loi loi sába sábai, híino sábaiba, ar ibá noóile añára fura Ruáinggare tuáñra mari félo, noóile ibáre eri do, híin lekíba. Buijjó né? Añárar dec honó dece loi nodibó, nizor hók nize luwa foribó. Folostinor mazé añárar maa bóinain engorí hái loi nofaredde, honókiye dec loi noder ítararé. Ítararé hána noder, fana noder. Tó añára yó dhoilla ári. Tó elaiyó añárar hók añára loibólla. Zibá Abu Ammar Jununi asé, ibáye honó tuáñraré hóti nogorér, no ar honókiyóre hóti nogorér. Íba cúde añáráre ze mari félaiyé maa bóinain, híinor bodola loibólla tíyai dé. Tó acá gorír báiyain, fura kemor manúic toiyari lo, íba e macor 25 taríkka kemor mazé aibó. Guzori guzori aré hoibá de, añárar abu ammáre añára kessú nosai, añárar racóno nosai, kessú nosai, añára cúde abu ammáre sai de, hotá yián hoibá de. Fura kemor maincóre homodde no. 12-13 lak Ruáingga ziín kemor mazé hái hái boói roiyó, nizor decólla buli híba moijjé dé faáror zongolot. Híba fura Ruáinggalla buli honó lidar asé né? Endilla honó lidar ham gorí giyé dé asé né maa bóinaindor? Honó lidar endilla ziyól háçadde asé né Ruáinggalla? Zulúm hádde asé né? Honókiye héndilla ham gorér, gale hoór, ham nogorér. Tó Abu Ammar ziín manúic asé, iíne dargúa thálaman thála di deikkó tó. Dargúa thálaman thála di iín añárar maijjé dé híinoré mareddiya. Tuáñrar ziín maa bóinain mari félaiyé híinoré mareddiya. Acá gorír kemor mazé fura Ruáingga niyoliyaré, maa, gura, bura, habos ókkol sábaiba, fotó ókkol sábai, guzori guzori hañdi hañdi dhaktor Yunusore. Ó dhaktor Yunus, tor añára foót dóri dóri hoóidde. Añárar mone hoó tuáñra racon nodó, noóile tuáñra añáráre mari félo. Añára cúdu ekkán dabi, añárar Abu Ammaré sári don. Añárar Abu Ammaré Bangla hotár mazé óile sári don, añárar hotár mazé óile eri don, eri diya. Tuáñra to Bangladecór mazé asó de hísabe Bangla hotá zano. Eddur, eddur. Cíañi diya no forótto. Endilla fura Ruáingga niyoliba de, fura Ruáingga ek kemot asé hoilé fottí kemor manúic zai. Buijjó né? Abu Amma, Abu Amma, Abu Amma gorí gorí guzoriba de. Abu Amma guzoriba de, Abu Amma hoi hoi guzori guzori hañdiba de. Ibáre sári diba, sári diba, sári diba. Noóile añára beggún mari félo. Baade noóile añár híbare eri do. E cúde hotá yían hoibá de bana. Abu Ammar ekkán hotá hoibá de bana. Abu Ammar Jununire eri do. Noóile añáráre beggún fúrai félo. Añárar eçé Bangladecór mazé tuáñra fúnor hodún tonzim asé. Nobi Sunyar guruf, Munnar guruf, RSO asé. Honó uggúa gale hoó, honó uggúa maincé bodola loiyé de nái. Abu Ammar ye bodola lodde. Añára Abu Ammaré férot sai, Abu Ammaré eri sári dito hoó. Eddur hoibá de. Beggúne bena sábai sábai redi goró báiyain. Aijja 15 tarík, ar 8 din asé. Beggúne fotó sábai sábai redi goró. Lekí lekí loi, fottí zone bura bura lori lori añára de bar gorí uddá loi zaiyó báiyain, ókkol bar gorí gorí uddá loi zaiyó, beçiyain bura bura añára de hítarar uddá hañda diba. Hítarar uddá hañdito hoibá, añárar Abu Ammaré eri dito hoó. Buijjó né? Añturoré uddá loi zaiba. Gura fuaindóre loi zaiba, añtur loi zaiba, bar gorí gorí loi zai loi zai hañda. Abu Ammalla hañdito hoó, beggúnoré hañdito hoó. Yían no faribá né baadi ókkol? Ó baadi ókkol no faribá né, maa boinain ókkol? Faribá né? Abu Ammaré bana dabi ekkán. Tuáñra zetó goríba goró, iín goríba goró, añára Abu Ammaré añáráre sári dito hoó. Rehái sai, rehái sai, en hoibá de bana. Ek kada hotá yían hoibá de baadi ókkol, añdá añtur kula hale zo. Añdá añtur beggún uddá zaiba de. Añdá añtur beggúne zaiba de. Hañdi hañdi guzori guzori dhaktor Yunusor muúntu foót dóriyaré. Añáráre híbare, híba sára añára basi no faijjúm. Añáráre tuáñra meherbani gorí ibáre eri do. Ibáre rehái gorí do. Héddur hoibá de no faribá né báiyain? Tóile añár video ze fate like share goró, héndilla fottí zonor hañsé zailé maincé banai fare fán, gorí fare fán. Añár video ibá fottí zone share goró báiyain. Fottí zonor mobailot zafán, fottí zonor mobailot, fottí góre góre zafán. Acá gorír zedún maincé añár video saibá, beggúnoré añár torfóttu házar házar salam, házar házar dua. Arkan zindabad, Abu Ammar zindabad, kafer murdabad. Assalamu alaikum.